Haimena je tingchu mai i, zai kelum, i Awang Riamme ne namai hebaikeu zie 8 tingkum 2024, dam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. West Bengal Birbhum District hegeilube bam ge hegeilu ra hangge bomb kedibe kai ze pekuâ kechibe puakpatbe gene mina hangsename chai di zai gekieme kahezam de lei ze kacheu lei. Zaine mansapaume ne sa ze kakleube patbe ze Gangaram Chak Mining Private Limited Colliery, Birbhum Lokpur area ge bambe ge hegeilu ra hangge bomb kedibe kaibe gene puakpatbe gene lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge Assam Policeme ne Bangladesh kau mina hangkat ze India Bangladesh International Border Assam gene nîm de lei ze kacheu de lei. Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze Bangladesh kedei ge kakleube pelube changge North East State Assam gene Bangladesh kau Bangladesh kedei gene lung ra hangge zene kecham chambe lam gene Indiaram benai Bangladesh kedei gu heramrai border kagut ze gutme je nîm chang dibe ze naka 108me je nîm chang de lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur ge kereime security forces sipaime ne Kakching benai Thoubal District gene hereime ru gimi pechî zaine bomb gekie ze lupat kakedai de lei ze kacheu lei. Operation tewbi hige security forces sipaime ramme ne Thoubal District gene hereime ru gimi ramme kecham chambe lupatbe ze submachine gimi SMG carbine benai magazine ramme, single barrel breech loading SSBL gimi, 32 pistol zai magazine ramme, Insas light machine gun LMG benai magazine ramme, 81 mm mortar shell, zaine medai 36 HE hand grenade benai kechum detonators zaine 41 live round gimi chî ramme ze Chingkamching area gene lupat de lei ze kacheu de lei. Zai Kakching District gene du liakam laka acheu leu se du hereime ru gimi pechî bomb ramme ze du gekie walkie-talkie mpau kahelakbe ramme ze du lupat de lei ze sa lei. Zaine appreciation getobe sam peichang gaibe ze kelia gai ra de lei. Tattibe hebaikeu hezie 1 mai tingmuî hige North East State Nagaland Ikisingram ge Mister Rangchu Pamiki pe ki rundibe ziegene Ikisingram Student Unionme bau ne tattibe hebaikeu hezie 2 mai ge open donation drive ze ngauwang ra hangge lat kai de lei. Zai open donation drive ngauwang ra hangge lat kaibe ting ge mina gekieme ne penui ba di ze kahereube ki hangge nga mi ze nga gai de lei. Individual tew ze zaine pe bau groupme tew ze periak pelane 95me dagene ngauwang de lei. Zai aige kecharangkâng ngauwang changbe riak ze 1,900, 1,00,900 ngauwang chang de lei. Zaine ISUme ne ngauwang ra hangge open donation drive lat kaibe ze hezie 5 hebaikeu ge sau gai dai de lei. Zai hebaikeu zie 7 mai ge Village Council zaine herakiangname suagene kecharangkâng ngauwangbe ramme ze pe ki kelak hangge bala gai de lei ze kacheu de lei. Anui Ikisingram Student Unionme ne peipat kai ndime benai baudime ngauwangme leine dage getobe mesuibe sam peichang gai de lei. Anui dagene mâ du peirui de ra hangge ga de lei leu se du kahingnambe pei hera dagene chang ra de lei. Zaine Nagaland ge anui Ziemeram Ikisingram ge hemi taupatbe gene heki runipeu ki kelak Rangchu Pamiki hangge anui Zeme Mansa kibaume lam gene du mi ngau tau lakbe kela leu se du kecheîna kangngabe pei gai de lei. Zai ngkeune ze Zeme YouTube Creators, NEI North East Indiame lam gene du anui gu groups ge open donation drive hangge lat kai ze mi ngau tau lakbe kela leu se du pe ki hangge Zeme YouTube Creators North East Indiame lam gene du kecheicheine leu se du ngauwang gai ze pe kibaume hangge pe ki tewdau lakbe ge tei nga gai ra hangge peichang gai de lei kangngabe kela ze. Zaine North East State Assam ge Dima Hasao District hangge ABCI Infrastructure Pvt Ltd menai Rotary Clubme ne heru lu ze ambulance reheuki gari Silchar benai Haflong Civil Hospital reheuki kak kanramram ze pung lu ze pangrui ra hangge Srimati Nandita Gorlosa, Assam Government gu Minister bambe gene nzenai hemamai ge peipat kai de lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram ge ALT gu news co-founder peu Muhammad Zubair peireige pa ne herasie pe baume kage mesui hereu rabe promote tewbeibe ziegene pechu nîm ra hangge policeme ne FIR, First Information Report ze nzenai hemamai ge kai gai de lei ze kacheu lei. Zaine madau ge du seu makbe sam zai seu ra hangge du hegui makbe sam, sam kesiabe Pakistan kedei Sindh Province kacheube bam ge mpuimi ne pa ngua kelak tew nei ze ka'nchâbe peu je pe kibaume ne kai gai lak bei dege, pa ka'nchâbe peu wang ze ngua kelak tew neibe peu je ngua kelak tew ra hanggene pe kibaume mina hangkereu ze kechumme je ketew kesak ge ziemmename tew gai ze chaibe poison hai gai lu ze guichat kam ndi de lei ze kacheu lei. Zai tat tibe ’ntak mai ge policeme ne pechu du du nîm ni de lei ze sa lei. Zai aipau sam seu gai ze mi seu yibe sam zai heli rabe sam mak lei, kagene ’ntingsang ze ’nting rabe sam de lei. Aipau ’mpuimi je pera tasang di lei ze kacheu de lei, pa wang neibe peu nâu hangge pe kibaume kai gai lakbe ziegene. Zai hangkereu ze kechumme ze tewsak kai lu ze ’nra kam di de lei, penui hangge i mak ze ketew kesak ge ziemmename ze tew gai ze chaibe poison reheu hai gai beibe ziegene. Zai penui je reheuki hospital teitat de lei, kagene chai kam di de lei, zai postmortem tewbe gene chipat de lei ze kacheu lei, ketew kesak ge poison reheu hai gai lei kacheube ze. Zai policeme ne investigation lube gene chipat lei ze acheu de lei, pe na heleu'mpui benai pa wang neibe peu ne ketew kesak ge reheu kai ze guichat lei kacheube ze. Zaine seu gai lu ze mi tew nei heli nei ka'nchibe sam, Mumbai ge street vendor gari ’mpui ’ntai ge mâtewbe vada pav zuabe kau tingkum gu annual income ze lang ’ngkai ze medai riâ wang wang lei ze kacheu lei. Zai pa ne mai kat ge vada pav mâtewbe periak zuabe ze 622 piece. Zai vada pav ze piece kat ge kangkereu ze mengeu lei ze kacheu lei. Zai hezie kat ne gu rangkâng pelane earnings wangbe ze chang sekui ze haî chum aigumbe riâ wang wang lei ze kacheu de lei. Zai mâtewbe merua vada pav ze ’ndaigum kau mei madau ge du tew gai merei lei acheu lu ze du Mumbai ge ze aipau mâtewbe vada pav ze bezi tat ze famous kakesangbe zaine tei kakesangbe lei ze kacheu de lei. Zai chipaupeu ne pe keu ge kecharangkâng lak na ze chang riak deset, lo dega lak na aigum riâ wang wang lei zai tingkum ge annual income ze lang ’ngkai ze medai aigum wang lei ze kacheu de lei, gari ’mpui ’ntai ge mâtewbe vada pav zuabe gene. Zai aipau sam ze seu gai ze milung wangchangbe zaine seu yi ze heli rabe sam de lei. Seu gai ra hangge gari ’mpui ’ntai ge mâ zuabe ziegene melui la de lei acheu gu de lei, acheu lu ze du kedeireige mi kaningbe tewpui ra hangge â mi ngam ze mi zeusia bam lei dizai na mâ tew tew se du tewpui dai ra mak de lei, chipau ziegene aigumbe business point ramme se du anui haimena du tewchu bui de lei. Zai Chiname ne Taiwan kedeime je ’nggi ’ndi ze ’nggi gut ra hangge, mâ tew mau gai ra hangge pe mâ pie ze bam de lei. Taiwan kedei gu Ministry of National Defence, MNDme ne sa ze, Chiname ne penui gu 27 Chinese military aircraft hereinei limbung benai hereitewbe hedui henei kedi-kedibe seruk ze Taiwan kedei ning ge teiwang gai ze, tetibe ’ntak mai tingchu ’nchâ seruk gene ’nzenai hemamai tingchu ’nchâ seruk riâ kechangbe operation tew ze tat ro bam lei ze kacheu lei. Zaine Taiwan kedei gu Ministry of National Defence, MNDme ne sa ze, Chiname gu sipai People's Liberation Army, PLAme ne Chinese military aircraft hereinei limbung 19 â Taiwan kedei gu Strait Magellan kagut ze Taiwan kedei Northern, Central, Southwestern, Eastern Air Defence Identification Zone, ADIZ riâ gu chang de lei ze kacheu de lei. Zai Chiname ne Taiwan kedeime je ’nggi ’ndi ze ’nggi gut ra hangge Taiwan kedeime ne mâ tew mau gai ra hangge pe mâ pie ze bam de lei. Taiwan kedeime je penui suitew hereu ze in Chiname ne peting ketieme ne penui gu hereinei limbung ramme, hedui henei ramme, zai hereime kecham cham ramme ze Taiwan kedei ning ge teiwang gai ze bam bam de lei peting ketieme ne du. Kedeirei ’nsa pi ’ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zai na like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.